Abani chibai yapharo, tei hambai yapharo, khulumung yapharo, chini party ni chairman, chini bubagra, bonang khulumung yapharo, chobani chibai tei hamjakmani yapharo, chini party ni president, Sir BK Rangkholno, Chairman Mwchang Jagadish Debbarmano, chini MDC rok, bishesh bhabe tini oro phai jogdan khlai phainai kishukhon age BJP ni MDC tongmani tabuk Tipra Mothani MDC wngnai Hongso Kumar Tripurano bo ang belai belai hambai yapharo. এবং আমি আমার শুভেচ্ছা জানাচ্ছি প্রিয় হলিউড চাকমাকে, অনেক পরিশ্রম করেছে এবং করবে। Hollywood no bani paiphlaiya hambai, oro chini kwbangma netribrindo, district president soho chini kwbangma adongrok, Rotonjoy Babu, Omol Chakma, kebo poknai moto kuno kok kwrwi, all dignitaries jotono hambai yapharo, chini takhuk tei bukhuk chongno hambai yaphare ang kwbang kok saglak. Takhukrok, tinini je din, 23 August, mo ADC manmani sal, ebong chini mo ADC demand je achaimani, mo ADC ni demand 1967 o jokhon Tripura Upojati Jubo Somiti bumung rwui chini ancholik dol gothon wngo. A jorao ang bo achaiya kho. Chini tinini Maharaja borom gwnang Pradyut Bikram Manikya Bahadur bo bobo achaiya kho aphuru. Kintu chini ADC bagwi chini achaimani ageno dabi o Tripura rajyo o chengwi rijak kha. Tinini mo salo je borok rok thwi rwui, je borok rok bongni jibon jubon yapharwi andolon khailangkha, neta rokno chwng tini pogwi manya. Samacharan Tripurano chwng tini muitu ma khlaio, Nogendra Jamatiano chwng muitu ma khlaio. Chwng chini hao tinibo kwthang chini sobche borsian leader Sir BK Rangkhol kotobar jail o thangkha, morok hai leader rokno chwng pogwi manya takhukrok. Tini mo oitihasik salo chini sei mohan bekti rokni bagwi norok yak yapha khorobwi borokno dhonnobad janokgo takhukrok. Hambai yaphardi yapha khorobwi chini mohan purush rokni bagwi. Tei hambai ma yapharu tini Hongsu Kumar Tripurano. Hongsu Kumar Tripura tini oi itihas srishti khaikha. Jokhon borok rok chanani bagwi, MLA MP wngnani bagwi BJP ni khitung romwi neta wngna nai tongo. A jora kintu tini Hongsu Kumar Tripura hwnkha, ang oro jatibadi khainani phaiya, ang oro 19 hoda borok bagwi lorai khainai dol Tipra Motha o join khlaiwi Greater Tipraland tubunani chobano se teibo rak rinai. Tini Hongsu Kumar Tripurano chwng belai hambai ma yapharu. Norok khna khna takhukrok, khoroksa singer achaikha Tripura o, kwtal singer achai phaikha, "Dil diya hai jaan bhi denge, hai watan tere liye." Ang swngna muchungo, nini je dil diya hai kisko denge dil, bubagrano da dil rinai, na hano de rinai, na Biplab Debno de rinai? Ang swngna muchungo tini, nini bwkha Biplab Deb ebong somosto father sir no riman slai phaidi bukhuk tini chini hani bagwi chini bubagrani leadership no nini bwkha no yaphar phaidi hai se. Kintu phaiglak, kintu phaiglak, borok chikon party khaina naiya, borok sok Tipra Motha chikon party. Kintu ang sana muchungo, ang samono tini bwsawi itihas sakhi rwnai, tamo Chakma, tamo Tripura, Riyang, Debbarma, 19 hoda borok rok tini swmai tangwi Hongsono chwng lamjak sokha. Agami Bidhan Sabha nirbachon phaiphru oro Tipra Motha sara kuno party tenchi diliya haise. Ebong chini challenge, tini chini challenge, BJP ya, Congress ya, CPM ya, any political party 2000 koti taka khoros khaiphano samung seat no norok jidi maya, only Tipra Motha tini jidi nai. Ang sana muchungo, অনেকে বলে, অনেকে বলে হলিউড চাকমা যদি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড দাবি করতে পারে, অমল চাকমা যদি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড দাবি তুলতে পারে, কেন আমাদের চাকমা ভাই ও বোনেরা কেন গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের দাবি তুলতে পারবেন না? কারণ ইতিহাস তো ইতিহাস থেকে যাবে। কারা কারা থানসায় এসছেন, কারা কারা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের দাবি তুলেছেন, ইতিহাস কিন্তু সেই সাক্ষী রাখবে। Ang sana muchungo, Chakma আমাদের ভাই, চাকমা আমাদের বন্ধু, চাকমাও এই ত্রিপুরা রাজ্যের সন্তান, তারাও তিপ্রাসা। এবং hamjakman bagwino Chakma ভাই বোনদের আমরা অনুরোধ জানাবো যে tini ত্রিপুরাও আমরা যদি থানসা হতে না পারি, চাকমা, দেববর্মা, রিয়াং কেউই বাঁচবে না বন্ধু। আমাদের থানসাই একমাত্র মুক্তির পথ। Tini tangnai oro Hollywood Chakma bini boktita khna kaite Agartala Buddha Mondir tangrimani kok, Bindulal Chakmano butharmani kok, tini Hollywood Chakma sakha, ang sadhubad janogo Hollywood Chakmano. Omo hai tini somogro Tripura rajyo chini Chakma tei bai bunno chwng sana muchungo. Asun, thansa phaidi, thansa bai chini mukti wngnai. Bangladeshi kok pogwi ta thangdi. বাংলাদেশে কে আপনাদের তাড়িয়ে দিয়েছে, কারা আপনাদের নির্যাতন করছে, সেই জিনিস ভুলে যাবেন না। থানসা তখনই সম্ভব, চাকমাও যখন আমাদের সঙ্গে এসে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের দাবি তুলবে, তখন আমাদের থানসা সার্থক হবে। Chwng khnao, tini oro kwbangma takhuk tei bukhuk song norok jara YouTube nainai rok norok naidi. Jampui Hills o matro 4500, 5000 Mizo rok phatar sarok bai tini borok somporko swnamnani bagwi, borok relation improvement khainani bagwi aro Ingraji bai swijak, Roman horof bai swijak signboard no borok aro khibiwi tini Bangla signboard aro tubukha bo. আমরা বলতে চাইবো, আমরা 13 লক্ষ মানুষ আমাদের মাতৃভাষা আমরা ছেড়ে দিয়েছি, আমাদের রাজনৈতিক অধিকার ছেড়ে দিয়েছি, আমাদের জমি ছেড়ে দিয়েছি, তারপরে আমরা তাদের সাথে আমাদের সম্পর্ক, সুসম্পর্ক করতে পারলাম না। 5000 Mizo de susomporko gori tisanai, kuno din manya, ekmatro Tripura o susomporko tokhonoi phainai. Bubagrani netritwe jokhon Tipra Motha Greater Tipraland tubui phainai, tokhonoi oro Tripura rajyo o shanti shrinkhola ebong susomporko tongnai. Onek borok sao যে আবার বিজেপি ক্ষমতায় আসবে, আমরা বিজেপিকে জিজ্ঞেস করব, পত্রিকায় আমরা দেখি Tipra Mothani ছয়জন এমডিসি বিজেপি ও thangnai. আজকে আমরা প্রমাণ করে দিয়েছি কোন দলের থেকে কোন দলে এমডিসিরা যাবে। Tini Hongso Kumar Tripura phaikha, এটা আমাদের চ্যালেঞ্জ। আমাদের সাথে যারা যোগাযোগ করছে এমডিসিরা, আমরা তাদের নাম বলবো না, কিন্তু আগামী 2 মাসের মধ্যে আরো বেশ কয়েকজন এমডিসি Tipra Motha দলে যোগদান করছে। অববাস্তব সত্য আছে। আর বড় তামসা, মহারাজকে কেউ ফোন করে বলে, অনিমেষ দেববর্মা বিজেপি দলে যোগদান করবে, আমি চ্যালেঞ্জ দিয়ে বলছি, Tipra Motha BJP ni aswk rang wngya kho, Animesh Debbarma khe bad diye din, ekjon karyakarta no porjonto Tipra Motha ni BJP pai manglak takhukrok, karon ha kwmamani a betha chwng jotono bujikha, tangwi chini ha kwma. O ha o chini kuno khomota kwrwi kha, chwng tini samung hai jaga rogo. Police station se kirio thor thor. O ha o chwng rajotwo khaimani. 75 bochor age porjonto chini Maharaj rok, chini sengkrak rok, chini soinyo rok, chini border pahara ri tongmani, tini 70 75 bochor tola phai chwng samani soileng tahai police station se thor thor ma kiri waise. A din jodi chwng mukabela khaina hwnkhe takhukrok kiriyai chwng thansa wngwi Delhi porjonto chini awaj ma tlangnai. We want Greater Tipraland. BJP jedin porjonto chwngno Greater Tipraland riya sak chini andolon choli thangnai. Ar tini kirijak BJP tini Biplab Debno to norwi paikha, Manik Saha no tubukha, tar pore bo BJP shanti kwrwi, karon BJP jane agami Bidhan Sabhay BJP matro char pachta seat jitle jitte pare, er chaite beshi seat era jitbe na. Tabukhe tam khaikha, ekhon ki korche? Koise Tripurar neta diyar kam hoito na, to kare anle kam hoibo? Koise BJP-r সর্বভারতীয় সভাপতি জেপি নড্ডারে আনতে হইব ত্রিপুরা রাজ্যে। বিজেপি জেপি নড্ডারে আনবো। আমাদের চ্যালেঞ্জ, আমাদের দাবি, জেপি নড্ডা না, নক্ষত্র থেকে, মঙ্গল গ্রহ থেকেও যদি নেতা আনে, তিপ্রাসা কোনোদিন নড়াচড়া হইতো না, কারণ তিপ্রাসা চাই শুধু গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড। তাই তো? জেপি নড্ডা ভাইতো হিমালয়ে গিয়া যদি কেউ বক্তৃতা করে, বরফ ভোট দিবনি? বরফ তো কথা কইতো না, পাহাড় কথা কইতো না, মানুষ কথা কইব। আর তিপ্রাসা হচ্ছে মানুষ, মানুষ ভোট দিলেই সরকার আইব। আর আমাদের এটা কথা, আগামী বিধানসভা নির্বাচনে একা তিপ্রা মথা 35টা মিনিমাম সিট জিতে আমরা সরকার গঠন করব। বিজেপি কি কইব জানো নি? আপনারা জানেন বিজেপি কইব, অনিমেষ দেববর্মারে এত খবর কে দিছে? অনিমেষ দেববর্মা এবং ত্রিপুরা মথার, বুবাগ্রার ত্রিপুরা মথার আলাদা অ্যান্টেনা আছে। ওই অ্যান্টেনা হচ্ছে জনগণ, জনগণের থেকে এই খবর যে ত্রিপুরা মথাই জিতবে। আপনারা দেখেছেন, হংস কুমার ত্রিপুরা আইব, রাস্তায় পুলিশ দিয়ে আজকে পুলিশ ভর্তি। কারণটা কি? কারণ বিজেপি জানে, ওই ভাই, আর আমরা তো ত্রিপুরা চালাইতে পারতাম না, আগামী দিন ত্রিপুরা মথাই সরকার আইতাছে, হংসরে সেলুট দিয়া ত্রিপুরা মথাই পাঠায়। এটাই হচ্ছে বড় প্রমাণ। এত পুলিশ, আমিও 20 বছর রাজনীতি করছি, এত পুলিশ আমার জীবনে দেখছি না। যেখানে গেলাম সেলুট, যেখানে গেলাম সেলুট। এত সেলুটের কারণ কি? আমি ভাবলাম এই সেলুটের মূল কারণ হচ্ছে আমরা বিজেপি শেষ, ত্রিপুরা মথা আইতাছে, সুতরাং সেলুট মারো এদের, নাইলে কেউ চাকরি থাকতো না। এই হচ্ছে কথা। কেউর কোনো চিন্তার কোনো কারণ নেই। ত্রিপুরা, চাকমা, রিয়াং, দেববর্মা, উন্নি, সদা, ডারলং, কাইপেং, সমস্ত আমাদের তিপ্রাসার আমরা ঐক্যবদ্ধভাবে বুবাগ্রার সঙ্গ আমরা দেব। বুবাগ্রা তো সরো, বুবাগ্রা তো আছেন এখানে আজকে। Tini Samacharan Tripura no, Nogendra Jamatia no muitu ma khaio tamni bagwi tinini salo chwng ADC gothon khlaijakmani. Bubagrano bo salsa chini borokrok Greater Tipraland gothon khlaikha ang hwnwi rangchakni murti tagwi khulumnai. O Bubagrano borok khulumnai. Chini Samacharan Nogendra Jamatia song andolon yapharwi klangkha. Tabuk Bubagra phaikha, tini flag bal phaikha. Thansani flag balwi tini Bubagra sao, "চলো দিল্লি চলো, গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড আনবো।" বুবাগ্রা এনে দেবে, উনার নেতৃত্ব এনে দেবে। বুবাগ্রা যেখানে, তিপ্রাসারা সেখানে, বুবাগ্রা যেখানে, সেখানেই গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড। Aboni thangte kuno kok kwrwi. Kebo rwchapnai, "दिल दिया है जान भी देंगे।" हाँ? दिल दे दो, जान भी दे दो, मर जाओ, শ্রাদ্ধ হবে, সব হবে, তারপরেও তিপ্রাসারা বিজেপিতে যাবে না। তিপ্রাসাদের দাবি গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড। A borokrok, ওই নেতা নেত্রীরা যদি এত পপুলার হয়, আজকে কেন যেখানেই যায়, arono borokrok bono বাধা rw. কালকেও তো দেখলাম লক্ষ লক্ষ টাকা এই এলাকা থেকে চাঁদা তুলেছেন, এটা ফিরিয়ে দেন। Abo chini kok diba? এটা কি বুবাগ্রার কথা না আমাদের কথা? Je borok rok thokoknai, दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। Chwng sio takhuk rok, Manikpur hai jagao, মানিক কথার অর্থ তো আপনারা জানেন। এই মানিকপুর না, তিপ্রা মথার মানিকপুর আমরা দেখতে চাইবো। এইখানে জলের ব্যবস্থা, রাস্তার ব্যবস্থা, কাজের ব্যবস্থা, সরকারি চাকরি, স্কুল, কলেজ, তখনই গিয়ে হবে মানিকপুর। আর এখন মানিকপুর হইছে কি, ভোট আইলে ভোট দাও, ভোট নিয়ে আগরতলা লইয়া যাও। এই রাজনীতি হবে না। হংস কুমার ত্রিপুরা, হলিউড চাকমারা, আমাদের নির্দেশ থাকবে মানিকপুর ছামনো, ছয়লেংটা, মালিথর, রাজধরো, ha wakhagwi jonogon bai klai ma tongnai, jonogonni samung ma tangnai, bo se Tipra Mothani warrior hai se. আর বিজেপির মতো হংস কুমার ত্রিপুরা যেভাবে বলেছে, amtwi জাতপাত আমরা করব না। চাকমা আমাদের ভাই, ত্রিপুরা আমাদের ভাই, সমস্ত তিপ্রাসা আমাদের ভাই, সবাইকে নিয়ে আমরা থাকতে চাই। Abo se chini slogan. আমি তো চাকমা ভাষা পারি না, কিন্তু শিখবো, শিখতে হইব। রতননাথ যদি ককবরক মুখস্থ কইরা বক্তৃতা রাখতে পারে, অনিমেষ দেববর্মা পারবো তো না? অবশ্যই পারবো। রতননাথ তো মুখস্থ কইরা বক্তৃতা দেয় ককবরক। হ্যাঁ? नरेंद्र मोदी जी, मोदी जी, आप भी तो ककबरक में भाषण दिया था। Norokno hambai yapharo basa, hambai yakarkha hinwi di klangkha. Hambai yakarkha hinwi di klangkha. Abo o Bharatborshoni khoroksa neta Russia o thangkha bung hai se. Russia thangphuru takhuk tei bukhuk chong hwna rwngliya bung hai se, abo boktita sitani pogwi thangkha. Ulo khe bo muitungjak khe bo swtwima nogo to mohila purush hin swijak tongo, aro tam swijak nwi swtwima nogo thangwi pori phaikha. Ulo khe bo boktita chengphuru, boktita chengkhaino Russian rok mwnwikha bung hai se. Bo swngkha bo tang mwnwi le sla bo joto borok sabo, sir nwng boktitani chengphuru bwrwi rokni swtwima nok tei chwla rokni swtwima nok hinwi se chengo. Hwnkhe bo mwnwikha ble jotono. Bini bagwi মুখস্থ আমি করতে চাই না। যেদিন শিখবো সেদিন ভালোভাবেই শিখবো। রতন বাবুর মতো আমি মুখস্থ ককবরকে বক্তৃতা দেব না। Chini bwkha jotoni bagwi tongo, Maharaj se takbo 19 hodani jotoni kok swrwngwi tongo hai se. Maharaj jei moncho phainai, tathuru thuru, chathuru thuru, onek sanai bo hai se, phai hai. Ha? Munkha, omok, somok, chini slai tei kwbang mano hai. Takhurok tini kok kwbang sanani joraya, bubagrano aro phaiphuru sao, watwi wariya khai boktita ridi. Abo sombhob wngya. Ang boktita rima bai se chumui uri thana jat khe ridi hino. Naiba ang boktita ririno chumui kolop rwrwk. Ang tei riliya boktita. Watwi wamani age chini chairman tongkho, Maharaj tongkho, Sir BK Rangkhol tongkho, borok boktita khwnade. Tini 23 August chini ADC Divos. Tini mo salo Hongso Kumar soho joto takhuk tei bukhuk songno hambai yaphari ang ani kok oron mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.